У ритмі дня. Починаємо новий день разом з каналом «Культура». На Брудничі ми шукали чоловіка, як бачу, юбілейний для нашого театру. Випадковий репортаж. Амаль год, як у нашій країні розпочався міжнародний проєкт «Увагу, усмішку» – сімейний фотоальбом усходнього партнерства. Він проводиться, каб наладити тривалі партнерські сувязі поміж країнами і розповсюдити тематичну фотографію. Для цього сумісними намаганнями фотографу усіх країн усходнього партнерства зладжені конференції, семінари, бізнес-форуми, міжнародні пленери, вистави і фотоконкурси. Говорить директор установи «Содійнічення розвитку міжнародного діалогу і співпрацівництва Інтеракція Іван Щедринок. Усі ці мероприємства будуть виконуватися у нас сумісними намаганнями усіх наших партнерів. Це асоціації ці об'єднання фотографів з Білорусі, України, Молдови, Арменії, Азербайджана і Грузії. То ввогалі проєкт розлічений, що він буде здійснятися десь каля 32 місяців. Зараз ми тільки починаємо. Така більш теоретична частка реалізується проєкту. Спочатку цього року пройшла велика конференція з уділом фотографів з усіх країн Усходнього партнерства. Проводилася вона на базі факультету журналістики БДУ. Так само були круглі столи і такі, можна сказати, частково майстер-класи проводилися для фотографів. Як говорить намісник старшині Білоруського громадського об'єднання фотомастацтва фотограф Марина Батюкова, усі мероприємства проєкту притягнули до себе увагу. Проєкт вельми цікавий для фотографів усіх країн, які удзельнічають у нашому проєкті. І вельми цікаво те, що до цього моменту не так шмат ми і ведали про фотографів, про стан розвиття фотографії у некоторих з цих країн. Ну, нічого більше, там, може, в Україні, наприклад, у Києві ми буваємо частіше, але цілком, звісно, такого ураження більш докладного, можна так сказати, що не було. Я думаю, що з тягом часу ми будемо обмінюватися інформацією, будемо показувати вистави, праці наших сусідів, і це все поширить веди один об одному і буде содійнічити розумінню. І, окремо того, це вельми цікаві країни, і у них є свої традиції. І, звісно, це не може не адлюструватися у мистецтві. Фотографія, зрозуміло ж, мистецтво. Тому це все і цікаве, і, ну, я так думаю, що має великі перспективи. І не тільки на час діяння проєкту, а й на угол по житті. То, що вже зроблено, конференція, вистава, яка була, документи, образ, воно вже от бачно, що інтерес люди виказували увесь час. Я думаю, що з тягом часу ми поглядимо, думаємо, як це робити ширей і більш так докладно, цікаво для менавіта тих людей, які займаються конкретною фотографією. Будемо вже так більш докладно планувати, улічуючи інтереси різних фотографів. Проєкт «Увага і всмішку» – сімейний фотоальбом Усходнього партнерства фінансується Європейським Союзом у межах програми «Культура Усходнього партнерства» і узгоднений Советом міністрів Білорусі. А на черзі – наступний етап – це створення сумісними намаганнями онлайн-фотошколи Усходнього партнерства. Напередодні у Тбілісі відбулася зустріча усіх удільників міжнародної акції. На її обмеркували вчебну програму і процес навчання. І до кінця цього тижня ще можна поспіти зробити усе необхідне, каб у цю школу потрапить. Про все умовы рассказали директор установы содейничания развитию международного диалога и супрацовництва «Интеракция» Иван Щедрынок и наместник старшини Белорусского громадского объединения фотомастатства Марина Батюкова. Зараз уже розпрацьована веб-оснастка для цієї школи, підрихтована методологія, знайдені викладчики для фотошколи. І для того, щоб набрати студентів для цієї школи, ми зараз розпочали таку вельми цікаву ініціативу. Це онлайн-реаліті-шоу з рисами фотоконкурсу, але ввогалі реаліті-шоу, яке при допомозі Фейсбука зараз ось розпочинається. Я б навіть не сказала, що він такий у звиклим розумінні конкурс. У нас жури, яке буде визначати тих, хто напереді, якби і нема. Це сябри тих людей, які використовують Фейсбук. Ну, така сучасна форма для нас зовсім не звикла. Я відаю, що є ті, кому подобається це, є ті, хто відмовляється, але нам пропонували так зробити наші сябри-фотографи з Грузії. У них це дійнічає вельми удало. Завсюди цікавий експеримент.
І покольки ми розлічували на тих, хто тільки починає займатися фотографією, то, може бути, вони і мають рацію. Мені здається, що люди повинні гореть цим усім. Вони повинні думати і імкнутися зробити нечто нечекане. І таким людям, і навіть коли вони ще не все можуть технічно зробити, так от їм школа і допоможе. Ці обмежована кількість удільників, тих, хто буде вчитися в цій школі. От початку скажемо, що ввогалі ніхто не обмежовує колькасць удзельнікаў. Мы запрашаем у першы семестр навучання ў гэтай фотошколе. Яно будзе праводзіцца бясплатна. У нас ёсць тэарэтычны курс, а ёсць практычны. Дык вось навучанне будзе складацца якраз такі з гэтых двух этапаў. На тэарэтычны курс можа запісацца кожны, так як мы рэалізуем праект Еўрапейскага саюза, а гэты праект накіраваны на тое, каб падтрымліваць не толькі фатографаў з Мінска, напрыклад, а і фатографаў з беларускіх рэгіёнаў, каб яны таксама мелі доступ да тых магчымасцяў, якія даюцца ў гэтай фотошколе, то мы вырашылі так сумесна з фотамастацтвам гэта аб'яднанне беларускіх фатографаў, што больш за 80% першага складу на студэнтаў фотошколы будуць прадстаўнікі ці аматары-фатографы з беларускіх рэгіёнаў. Увогуле плануецца, што ў першым курсе прымуць удзел 15 студэнтаў у кожнай краіне ўсходняга партнёрства, то есть на ўсім прасторы ўсходняга партнёрства дзесь 90 фатографаў-аматараў. Пры дапамозе фотаконкурса ці рэаліці шоу «Фотаман» якраз таки мы і будзем адбіраць удзельнікаў гэтага пілотнага курса для фотошколы. Справа ў тым, што мы пакуль што нават самі не ведаем заданні, якія атрымаюць нашыя удзельнікі конкурса. Не абмежавана запісь, людзей удзельнічаць будзе шмат з кожнай краіны. Пасля тых, хто, ну такое як бы не журы, а як мы яго назвалі, выратоўцы, да? Ну каб яны не давалі так ужо зусім патануць тым, хто таленавіты і набраў на нейкім этапе не шмат галасоў, каб ён меў шанец прайсці далей. Такія ў нас будуць выратоўцы. З кожнай краіны будзе такі чалавек. Тады якім чынам можна даведацца пра ўсе ўмовы, пра гэты конкурс, якім чынам і дзе можна зарэгістравацца? Ёсць спецыяльная аплікацыя на Фейсбуку, якая размешчана там. Кожны мае права зарэгістравацца да 1 снежня. Потым, пасля таго, як адбудзецца рэгістрацыя, мы падсумуем колькасць удзельнікаў. І кожны удзельнік гэтага рэаліці-шоу атрымае якраз такі тое заданне, якое вырашаецца ўжо камандай гэтых выратоўцаў. Гэта майстры фатаграфіі ў кожнай з краін ўсходняга партнёрства, і яны вырашаюць, якая тэматыка для фатаграфіі для кожнага этапа правядзення гэтага рэаліці-шоу у нас абвяшчаецца. Тобто, па сутнасці, у нас кожны удзельнік атрымлівае тэматыку для таго, каб зрабіць фатаграфію. Гэтая фатаграфія размяшчаецца пры дапамозе гэтай аплікацыі Фейсбука на Фейсбуку. І потым яго сябры, знаёмыя, увогуле кожны, хто падпісаны і хто з'яўляецца карыстальнікам Фейсбука, ён можа ацэньваць гэтыя работы, фатаграфіі, якія размяшчаюцца ўдзельнікамі гэтага конкурса. А ўжо выратоўцы будуць глядзець таксама ацэньваць гэтыя фатаграфіі, і ў кожнага выратоўцы ёсць права сумесна з калегамі вырашыць з краіны по одному удзельніку кожнага этапа, хто застаецца ў гэтым конкурсе далей. Акрамя таго, што ёсць асобная старонка, ёсць яшчэ ўся гэта інфармацыя пра конкурс на сайце БО фотамастацтва Фотоюніон.бай. І яшчэ дадаць, што ў нас вельмі, вельмі цудоўныя прызы. Гэта каб стымуляваць вашае жаданне здымаць лепш і лепш, а пасля мы вас яшчэ і навучым, і будзе ўсё добра. Такім чынам яшчэ можна паспець падаць заяўку на ўдзел у конкурсе міжнароднага праекта «Увага, усмешка, сямейны фотаальбом усходняга партнёрства».